Syalom ras mejuah-juah man banta kerina, senina Moria i ja pe kita tading. Meriah ukurta jumpa ka kita i bas PA-ta Minggu tanggal 22 seh 28 Mei enda. Sope denga silakoken PA, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji termulia Kam Tuhan, banci denga kami tetap makeken kesempaten enda guna ngorati kataNdu. Erkuasa Kesah Si Badia, kuasai pusuh peraten kami, gelah tangkas kataNdu e man kami, seh maka ngasup kami ngantusisa bagi si ngena ateNdu. Ngerana Kam man kami, i bas gelar Tuhan Jesus kami reh ertoto man baNdu. Amin. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan ogenta i bas minggu enda, ibuat i bas 1 Korinti bindu 7, benaken ayat 10 seh ayat 11, iogeken kami man banta kerina, 1 Korinti bindu 7 ayat 10 seh 11. Man kalak si enggo erjabu kuperentahken, enda labo perentahku, tapi perentah Tuhan. Sekalak ndehara la banci nadingken perbulangenna. Adi itadingkenna, olanai ia erjabu. Pala mulihken ia man perbulangenna e. Bage pe sekalak perbulangen la banci ngulihken ndeharana. Terjeng jenda katana. Si jadi tema man banta senina Moria, njagai kinirsadan perjabun. Janah tujunna gelah Moria si pemena, ngasup nuriken perentah Tuhan kerna perjabun i bas teks. Si peduaken, tetap setia i bas komitmen nggeluh i bas perjabun, janah pegegehi jabu si paksana ranggung. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ercakap kita kerna perjabun. E me kap percakapen tentang kehidupan sehari-hari. Kita selaku Moria, nggeluh si enggo nggeluh bas perjabun. Bas wari enda ercakap, labo masalah enggo usia perjabun, apakah itu masih muda, separuh baya, atau usia perjabun sudah ndekah ntah pe metua. Tapi ibabai kita uga ngidah perjabun e, seh makana ngasup min kita seh usia metua pagi usia perjabunta seh Dibata nirangken kita salu kematen, tetap kita ersada arih. Nulih kita kentisik. Benaken perjabun i bas peradaten. Nterem kal tuhu si ermeriah ukur. Meriah ukur, janah la jadi persoalen melala pe keri biaya guna perjabun. E pe tetap meriah ukur. E makana tenahken ka kade-kade guna perjabun e. Alu sada toto i bas perjabun e, jabu e sekula serasi, janah tuhu-tuhu ngaloken kesangapen tuah ras ngaloken kerna kinibayaken. Ngatakenca man banta senina Moria, jabu e merga. Jabu e mehaga, itu secara peradaten. Adi nulih kita ku bas Pustaka Si Badia kinitekenta, perjabun e, i bas benaken perjabun e, nterem kal ngawan perpulungen notokenca. Janah i bas perjabun e, lit perpadanen si ibelasken i je. Ngatakenca i bas perpadanen e, Dibata me si masu-masu kita, janah komitmen kita guna njaga perjabun e i bas kerina situasi kegeluhen, sehat ntah sakit, susah ntah senang, meriah ukur, ceda ate, tetap kita ersada bas perjabun. Sebab si enggo ipersada Dibata la banci isirangken manusia. Realitanya, benaken perjabun e meriah tuhu-tuhu tercipta kemesraan. Tapi dalam perjalanan beberapa tahun perjabun e, uga realita si jadi. Erpalasken piga-piga informasi si dat, makana kasus-kasus perubaten seh ku tingkat perceraian semakin meningkat i bas kegeluhenta. E makana I bas wari enda mulihi kita ipersingeti kerna perjabun, kai kin perjabun. Perentah Paulus nandangi perpulungen Korinti i bas ogenta enda, ituriken Paulus gelah kalak Korinti ngasup min njagai kerna kebadian perjabun. E maka ayat 10 ikatakenna, "Man kalak si enggo erjabu kuperentahken, labo perentahku tapi perentah Tuhan, sekalak ndehara la banci nadingken perbulangenna." Jadi tegas kal Paulus ngatakenca maka sekalak ndehara e la banci nadingken perbulangenna. Kata nadingken jenda icobaken kami nggar-garisa, ipake kata chorizo, si ertina meninggalkan, memisahkan diri, atau perceraian yang tidak resmi. Pisah rumah, pisah ranjang, tapi langa bo lit situhuna surat ceraina secara dokumen yang resmi bas paksa e. Adi bahasa Karo banci kataken ranggung. Seminggu lanai i rumah, bage ia. Tegas kal Paulus ngatakenca ndehara e la banci nadingken perbulangen. I bas kalak Jahudi, pemahaman budaya Jahudi, ndehara la lit hakna untuk menceraikan. E makana ndehara e hanya banci nadingken rumah, tapi hak untuk menceraikan secara resmi itu tidak ada. Berbeda dengan pemahaman kalak Romawi, Yunani i bas paksa si e yang mengatakan ndehara ras perbulangen banci ngajuken perceraian. E makana ikataken Paulus bas paksa e, la banci nadingken jabu. Pala adi tadingkenna, olanai ia erjabu. Sekali erjabu untuk seumur hidup. Pala mulihken ia man perbulangenna e, rujuk kembali. Siakui makana orang yang paling bisa membuat kita bergesekan itu adalah orang yang terdekat dengan kita. Sebab labo mungkin orang yang jauh bisa bergesekan dengan kita. Janah yakin pe kita tengah-tengah jabu menyatukan dua insan yang berbeda latar belakang, berbeda kehidupan selama ini, menyatukannya itu butuh proses. Tentunya butuh waktu penyesuaian yang baik. Lit je gesekan-gesekan yang terjadi. Adi tadingkenna olanai erjabu pala mulihken man perbulangenna e. Ngatakenca Paulus mau nekankan, i tengah-tengah perjabun, biak si man pebelinen mengampuni. Mulihken man perbulangenna e. Mulihken ku jabuna e. Cara mulihken mengampuni. Adina kalak Karo usur ngatakenca erbage kepe. Bage kin perbulangenku e, bage kin ndeharaku e, bage iana. E makana ibabai, ingetken kembali, ola tadingken perbulangen. Tentuna jelas kal man banta Moria, kune si tadingken seisi jabuta perbulangenta e, erbahanca rontang seisi jabu lanai erlayas. Si peduaken ikatakenna i jenda bage pe sekalak perbulangen la banci ngulihken ndeharana. Kata ngulihken si ipake Paulus i bas paksa enda aphimi. E maka bercerai disertai dokumen resmi. E makana perbulangen banci resmi menceraikan istri bage peradaten bas paksa si e. Tapi Paulus menolak kerna si itu. La banci iceraiken istri secara resmi. Kenapa? Kitab Heber 13 ayat 4 jelas katakenna, "Maka kerinalah kam ngergaken perjabun. Janah kai si enggo persadaken Dibata la banci isirangken manusia." E ikataken i bas Pustaka Si Badia. Jadi kai dage antusenna enda man banta senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus? banci jadi jabuta adem-adem saja. Ntah banci jadi jabuta sangana erbebe. Sangana lit ka mungkin sangana ranggung perjabun e. Kata persinget, kata Dibata enda mulihi man banta, mengingatkan kita, si pemena, makana jabu e lit campur tangan Dibata mempersadaken kita. Dibata mbarenda mpersadaken kita, e makana la banci saling meninggalkan satu dengan yang lain. Si peduaken ibabai kita i bas paksa enda, i tengah-tengah perjabun, pakailah selalu prinsip kita, bukan aku. Sebab kita enggo ras, lanai bo keakuan kita lebih tinggi di situ. Tapi bagaimana kita ngasup ngejapken menurut jabunta enda uga si mehulina. Selanjutna, ate kami ngatakenca, inget tetap perpadanenta. Sada lagu si usur ibegi kami i bas lakon pemasu-masu. I ja pagi ingetndu, enggo urak keleng atendu, ulihi bagi pagi belasken perpadanenndu. Ngatakenca arah lagu e mengingatkan kita akan janji-janji yang telah kita ucapkan i bas paksa kita ngaloken pemasu-masun bas Dibata nari. Janji e merga. E makana arah nginget janji e kembali mempermuda kerna perjabunta, sikap hatita, "Oh, ternyata aku sudah berjanji loh. Aku tidak bisa i bas si kerina situasi kualoken kak temanku e." Bage janji si nge kubelasken. Jadi e erbahanca kita semakin awet muda kerna perjabunta e. Janah arah si e, ingetlah, nande bapa turang ras senina. Perjabun e labo antara suami dengan istri saja. Tapi perjabun e wadah kita mentransfer kekelengen nandangi anakta. Sebab arah situasi jabunta e, anakta juga akan membuat jabunya seperti itu. Nah, uga kita ngasup menciptaken perjabun dem bas kedamen, kekelengen, seh makana tek kita anakta si nggejapken si e, si ngidah uga keharmonisan antara bapak dan nandena e, orang tuana e, e ka me pagi ilakokenna ku tengah-tengah jabuna. Dan bukankah itu perintah Tuhan, "Sikeleng-kelengenlah kam. Laweslah ku kerina doni enda demi doni enda alu kata Dibata, kata Dibata e kekelengen kap." E maka benaken bas jabuta nari. Tanamkan kasih itu, siram kasih itu, pupuki kekelengen e, seh maka bertumbuh, berkembang kekelengen e, yakin dan percaya kita, banyak keluarga akan hidup dalam kekelengen. Setialah bas perjabun. Kune lit temanta sidah sangana ranggung. Mari kuatkan dia. Ingatkan dia akan firman Tuhan tentang perjabun enda. Seh maka kerina kita Moria kuat bas perjabun, megenggeng bas perjabun, setia, nungtungken isi kekelengen e ku tengah-tengah perjabun, yakin dan percaya kita terhadap teman-teman kita si sangana butuh topangan doa, butuh kata motivasi, kita juga kuatkan dia. Ingat, la lit kata sirang kecuali kematen. Totoken jabuta, gelah megegeh jabuta, janah yakin dan percaya, jabuta e Dibata si madasa, Dibata si pekena-kenasa, biarkan Dia juga turut bekerja tengah-tengah jabuta, mendatangkan kebaikan. Tuhan si masu-masu kita, tetap jaga kinirsadan perjabunta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ialoken kami kataNdu, merga kal perjabun e, janah tek kami tengah-tengah perjabun Allah hadir. E makana pengasup kami njaga kinirsadan tengah-tengah jabu, bage pe kune lit teman kami, sangana ergumul, erbebe kerna perjabunna. SampatiNdu ia, jadiken kami jadi angin si mbaba kesegaren, si erbahanca jabu e kembali menjadi ersada, janah arah si e terpuji termulia Kam. Endam kami Tuhan, endam pertoton kami, iendesken kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Syalom man banta kerina, selamat er-PA. Tuhan si masu-masu.